Yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Napuji ladde waramparanna, nallupaiwi hisab. Innallaha sami'un alim. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'd. Sining umma selleng malebbi, sidang jamaah subuh keri masiri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, sitinajani kapang ritambaiwi na tenrikurangi. Teppe'e nenniya tau'e kuetopa sukkuru'e lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Puang sewwae, riga engkana koromai mennang papinrengeng umuru malampe, kuetopa adisi-disingeng anrengnge acenningeng ati, natopada lao ri masigitta iyewe e, de' leng akkatta maelo pasilennerengngi berejama sempajang subue pada toha purae pugau denre. Selawat dan taslim keharibaan junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang terakhir lan nabiyya ba'dah, pembawa obor keselamatan fid dunya wal akhirah, makkutoparo wija-wijanna nennia sahabat. Sining umma selleng malebbi, upeppaha idi iya engkae massempajang subuh iye wettuewe. Nasaba magai ri pallawangenna limae wettu napano Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyana wettu kaminang maperri ipugau iyanaritu sempajang subue. Nasaba magai amemmakenna tinroe nadapi i wettunna subuh. Apalagi narekko ramalangngi, marojaki pole mattarawe, massempajang penni, sitengngana 4 tu motossi, mappassadia untuk sahur dan berangkat lagi ke masjid. Gangkanna itu banna subue, tattambai pole ri babballaingnge. Natambai makkeda, "As-shalatu khairum minan naum." Naiyaro sempajangnge adanna maserro lebbi i naiya tinroe. Tapi terkadang engka sidi selletta bali'i makkedai, "An-naumu khairum minas shalah." Naiya tinroe maserro nyamengngi naiya sempajang subue. Kega bangsa? Tau asiangengnge, tau makuttue lao masigi'e, nagilingi banna subue. Nappani sempajang subue, rak'atani subhi ghairu minad dunya wa ma fiha. Duanrakangngi ri subue, appalanna maserro lebbi i naiya lino lollong lise. Duanrakammi nasengnge. Iyako tollona masigi iyambanni jolo tahiyatul masjid, nappa qabbala, nappa sempajang subuh, la ilaha illallah, appalappaga ilolongeng narekko papole tellae sempajang subuh. Magi je pale tauwe nakkuttu-kuttu, Pak Ustaz? Iyaro pakkuttu-kuttu tauwe nasaba itu itellae appalang siba dosa, de natalle, tidak kelihatan oleh mata. Jaji de namasara tekko de nalao sempajang subuh. Cobanna pitai itellae appalang. Umpama, makkeda Nurul Iman Pancasila, wen malam ke-17 malam nuzul Quran, umpama, nigi-nigi mariolo engka, lai susungi adiae okkoe. Nigi-nigi mariolo engka televisi 24 inci. Maddappirengngi munrinna lolongengngi rice cooker. Munrinna lolongengngi kipas angin. Makkedda tauwe pa. Makkedda, aga? Nasaba pitai, pitai iyaro melo e lolongeng. Meka lao mele iya. Magai? Idi amma lolongengngi naseng televisie. Namo kira-kira yatte-yatte pa lao to. Apalagi ko wenni-wenni lereng hadiah aja na. Mabbangku telo masigi naseng melo coriolo iya. Begitupun dosa, tidak kelihatan, tidak nampak oleh mata kepala. Cobanna, Pak, weddingngi makkedai, itanrangi tekko pura makkabua dosa tacciceng. Bama makkabuaki dosa ciceng, mabbuttui linroe pada goli'e. Makkabbuasiki ko tette aserai, mabbuttusi ko linroe. Kira-kira tappata ko nadapi buka tela busse maga kira-kira modele'na. Iya. Nasaba magai, kadang itu makkada pa makkokkoe. Semakkada anre gurutta, kila'na matae dosana. Mabbicarana timue dosana, merengkalinga doccile dosana. Sehingga saya katakan bahwa narekko meloki pa makkabua dosa, bikinlah dosa yang sekecil mungkin. Sebab magai, iyatu ko dosa biccu mua, gampang-gampang mutu passussunna. Iya. Nasaba iyatu itellai rupa dosa, alibara'na padami awue maddekke okko yasenna kacae. Yeko awu maddekke okko kacae, yeko turi ilullumoi, turi ilullumoi, pa insyaallah de nonro itu awue, turi mapaccing ero kacae. Iyamitu ko to mallullu, pa biasa tongkai sesa. De ilullurini jolo iye. Bekke lima siesso siwenni. Engka mopa Pak Ustaz na sesa. Engka si pallullu naturangi Puangnge. Cica siminggu, Juma'i. Engka si Juma'i paccappu. Sangka mopa ji Pak Ustaz. Engka mopa. Engka si sempajang nataro Puang Allah Taala bekke dua sitaung. Idul Adha, Idul Fitri, engka si passussunna. Artinya apa? Dosa yang kita perbuat senantiasa dihapus. Sebab yeko aga senna, Pak, kaca nadi nakanai lullu, tania nau maokko tu matu, maka aga senna pale. Tana mani matti ke kutu. Begitulah perumpamaan antara dosa dengan pahala. Sining umma selleng malebbi, sidang jamaah subuh kare masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disambung tadi malam. Iyaro wenni uppai makkeda, "Yuhibbunal khamsah wa yansaunal khamsah." Terlalu cinta kepada lima perkara, sampai-sampai rasa cintanya melupakan lima perkara. Yang pertama, yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Yang kedua, yuhibbunal hayata wa yansaunal mauta. Sudah tadi malam. Kita masuk yang ketiga. Aga nomor tellu, Pak Ustaz? Yuhibbunal qasar wa yansaunal qabri. Terlalu cinta kepada kesenangan dunia sampai-sampai lupa kepada alam kubur. Kadai Puang Allah Ta'ala, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Bermegah-megah telah melalaikan kamu sampai kamu lupa kalian kubur. Anyameng-nyamengeng, iye. Gangkanna ero anyameng-nyamengnge nassabari yallupai itellae kuburu. Liang lahat, Pak. Yeko tollo mite tau ele aga senna ilemma kuburu'e, luar biasa sempit. Maka cipi. Cipi mapettang, sehingga iyatu lalenna kuburu'e, apa yang bisa menerangi? De' lesseng adinna passidekka wettunna tuke ku iye lebo'na tanae. Jaji iyatu appalangnge sininna yakkabbuae, satu-satunya pahala yang kita bisa manfaatkan di kubur adalah pahala sedekah. Apakah itu infak, sedekah, sumbangan, dan lain sebagainya. Iyamitu pake-pake. Jadi tergantung bagaimana pekkui eganna assumbangeng tokko lino, makkuto itu matu anyameng-nyamengeng tokko kuburu'e. Contoh, Pak. Massumbakki ko masigi e. Pama, 100.000. Bagaimana terangnya kubur, Pak Ustaz? Kita akan dikasih balon mereknya Philips LED, materrang. Berapa watt, Pak Ustaz? 100 watt. 50 mi sebbi, Pak Ustaz? 50 watt. 20 mi sebbi, Pak Ustaz? 20 watt. 5.000 mi, Pak Ustaz? 5 watt. 2.000 mi, Pak Ustaz? Lilin. 1.000 mi, Pak Ustaz? Padumpu namo. Rumpuna bappa Cina dega cahayana. Artinya apa? Semakin besar sumbangan yang kita sumbangkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin terang kita punya kubur. Asalkan ikhlas. Katoji itu tau massumbang dena ikhlas. Yasengnge ikhlas paddalang manyumbang. Ye kongke cilengeng lalo ko yolota e. Aja tacua ri kantotta, sigaru-garu dio ko kantongnge. Kabujang 100, kabujang 50, bujang 20, bujang 5.000, bujang 2.000. Dapa disaisa, ye ko lalo cilengengnge, icua ri kantongnge. Wah, ye yala. Malusa-lusae we. Nakkae 2.000. Yasengnge ikhlas, Pak, ye ko lalo celengengnge, jeppa banni. Ye ko bujang 100 natuju patamani. Kato tau, nakkae bujang 100 nasellei. Makkeda basi deppina maga de tau aja bana massumbang. Itu namanya keikhlasan dalam menyumbang. Pekkoji peccarana ko masigi Pak Ustaz, naita puasengnge, waseng gare makkeda Ustaz, ko ita puasengnge ria teddengngi appalanna. Ada dua pendapat, Pak. Gato makkeda, ye ko ita puaseng ko masigi e, sarekkuammengngi iyaro bali bolae, sarekkuammengngi iyaro sideppeta, termotivasi juga untuk menyumbang. Kade masa bali bolaku. Akkuami jama-jamanna wenni-wenni massumbangngi. Naiya iganna warang perakku masa de wassumbang. Ah, massumbang topa itu tujuannya. Kato to makkeda aja na teppuasengnge Pak Ustaz, makanja muto, patama bawang. Ye kongke cilingengnge pattiaku teppuasemmu. Patamani. Kato makkeda hamba Allah, kato makkeda karena Allah. Cai teppuasenna, massumbangngi 1 juta. Cicenna pura matteppu tauwe madde isi tinro bali bolana, nakabbi'i. Ada wisseng mogi ro nangi massumbangngi 1 juta. Seddi ya wissengna karena Allah mero naseng. Iya, iya tu. Siatteppu asenna ro. Kada itulah 1 juta, pacciddi bate ro ninna massumbang 1 juta lalena bawang. Naseng iya, itu aja mpau-paui. Maka taseddi. Sining masalah malebbi, sidang jamaah subuh kare maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liang lahat. Iko mate tauwe, Pak. Tellu mantarai. Tiga mengantar jenazah ke kubur. Jenazah. Tari rampe cedde ya, Pak. Silengeng tu tellae maya, sibawa tellae jenazah. Biasa tu ko engka to amateang, adanna dena wedding nase pattajeng maya, iwenni pa namate, harus ilemma naseng kuassarae. Magi ko bajai, nakkeda mega ladda i wettu naliweng. Kumemi salah paham. Magi ku mega wettu naliweng, na iya tau matewe de nakennai wettu. Iya. Herang mai iya. Iya wettu datuo, de nisseng iya wettu sempajangnge. Magi na mate, de ga wettu mena liweng. Ku masessa pae. Na dena nakennai wettu to matewe. Ye kongka anakna pole Irian Jaya, pole Nabire, pole Malaysia, Singapura, anak ciddi-ciddi, mappulo taunni lo sompa, nakkeda patajangeng ambokku. Patajangiwi, Pak. Assalang maya mopi. Depa na jenazah. Iya, patajangi, Pak. Mappulo to de siruntu ambona. Ajakke lai lemma ambo de piga anakna. Tattambai lasai, Pak. Anake maccio to malasa. Iyami narekko purani lai walung, lai cemme, nappa lai dio, nappa lai kapani, lai walung, beralih status dari mayat menjadi jenazah. Iyana de dipattajeng, Pak. Ya, sempajangeng nene pajokka. Tellu mantarai lao kuburu'e janasae. Nomoro siddi ahluhu, keluarga. Lao maneng, Pak. Laoni ambo'na, laoni indo'na, laoni bainena, laoni lakkainna, laoni ana'na, laoni keluargana, laoni sahabatna, handai taulan yang konon katanya dekat sekali. Lao maneng, Pak, mengantar. Yang kedua, yang mengantar jenazah ke kubur, maluhu, waramparang. Lao maneng tu waramparangnge, Pak. Motoro biccu, motoro loppo. Oto soli, oto sempo, keto ambala'na. Iya maneng passu mate mani ku gare Madinah nalli. Kato cere'na ciddi. Iya maneng passu mate to mani punnana ko gare Makka nalli. Dibawa maneng, Pak. Sampai di mana keluarga dan harta benda sampai di pelataran kubur. Yang ketiga yang mengantar jenazah ke kubur, amaluhu, amalanna. Itu pun amal tidak masuk semua ke liang lahat. Aga de natama, Pak Ustaz? Amal jariah. Kias amal jariah? Dicarogina amal mallari. Puraka massumbakku masigi pemuda pancakku Pancasila. Iya ko napake mopi tau, Pak, sumbangan tu koro, Pak, insyaallah namo metta mateta tuli mallari to amalae tama. Purai engka nassoale isalai, de napaja napellau doangang. Iya. Tuli mallari to amalae muttama lalenna kuburu'e. Itulah makna amal jariah. Yekko purani Puang Imang, purani naitimpu tana, nabaca tallaki Puang Imang, mabbaca sura eppa sulapa petugas sara'e. Tinggal yang tinggal, kembali yang kembali. Monroni tau matewe, lisui waramparangnge, lisui sininna asenna keluargae. Baine ko lakkai mate, madde i bainena. Yeko baine mate, madde lakkainna. Mumani pekku sipujinna ko lino, Pak. Depa gaga tu ko kampotta e. Pasilemmerang tau bainena arega lakkainna ko mate. Meskipun dia pernah katakan sehidup semati. Cicenna mate bainena, taniana sehidup semati, satu mati, satu hidup. Matanna lagi duang rupa. Oroane saisa, tania ko to tanro tido to kalau siku marui. Ku mate bainena, Bu, duang rupa matanna. Siwali terri, siwali majjelli. Aga najelli? Passelli. Degaga tettai namo sehidup semati. Sining umma selleng malebbi, sidang jamaah subuh kere Mesir Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Napuji ladde waramparanna, nallupaiwi hisab. Itu waramparangnge, Pak, akan dipertanggungjawabkan di hari kemudian, akan dihisab seberapa banyak harta benda yang kau miliki. Nappa tu waramparangnge pertanggungjawabanna dua. Dari mana kau dapatkan hartamu? Ke mana kau belanjakan? Maga batemu lolongengngi, maga to batemu palaui. Itulah harta benda, Pak. Jaji, iko engka, Pak, waramparang, yagguru-gurui passu ita cedde. Nasaba nokko tu agama sellengengnge, yekko to pura massidekka, to pura massumbang, engka siaseng sekke, zakat. Mabbicara ogi mi tu ku makkeda sekke, yasengnge sekke zakat. Zakat itu mempunyai perhitungan. Engka yaseng makkeda genna'ni sipassekkereng, insyaallah passuni sekke'na. De nappada ko sumbangan. Asal to melo pertama si. Ipo sekke'e paggenneppa, sipaggenneppa haulna, genneppa rekenganna nappa passu sekke'na. Taccicettomi sitaung. Duang rupa, zakat fitrah dengan zakat mal. Yasengnge sekke waramparang, Sekkeda waramparangnge. Jadi itu, Pak, waramparangnge bola, aja takkeda, "Ah, adukku manengngi, Pak Ustaz, engka hakna sesa tauwe ko tu. Engkana hakna yatim piatue, engka hakna fakir miskingnge, engka hakna madrasae, engka hakna panti asuhangnge, dan seterusnya." Tapassu isa-isappa. Nasaba ko de naipassu, Pak, idi matu pertanggungjawabkangngi matu. Contoh, Pak, iya ko tu lo melli bale ko pasae, bale loppo, bale cakaleng. Iya ko lai yakkatenni ko na, Pak, taddenre timunna ko taddenre lampena na maloppo. Tapi iya balewe, Pak, yelli maneng iya. Iya ko lettuki bolae, nabajai makkunraie, nappai okko dapurengnge leggani sesa. Yalleggani sunna, yalleggani ikku'na. Magai? Tanamittu tawata iyaro. Tawana agae? Tawana coki. Jadi ko engka tau, Pak, melli bale ko pasae, de nalegga bukunna, de nalegga ikko'na, napasianre maneng, nakedde'i nagangkanna. Eh? Macai topi coki paita. Kada tu napunna bolai. Mu mana bukunna de tu nabbiangi maliwasa coki kisi. Artinya, engka hakna tauwe ko tu arengngi. Beruntunglah kita. Kada ku agamae, yadu ulya khairu min yadu sufla. Tangan yang di atas lebih mulia dari tangan yang di atas, ya, yang di bawah. Maserro lebbi i mabberewe naiya riwerengnge. Iye. Tosukkuru yeko idi mopa marengngi tauwe. Mapaka ku idi naiyareng. Bisa tu engka ko to mellau, biasa tu ko engka pangellau ko bolae. Ero kasi pangellau-ngellau, mellau doangngi. Eh, Puang, tapalancar dalle'na punna bolae. Terengngi umuru malampe. Iyako tau salah paham, adanna maneng ka mellau doangeng. Alimuna mellau doang aja mulo mellau lau. Artinya apa? Aja te podangngi mak, are bawang ditammekko ikhlaskan. Iya. Makkuiro totona. Aja tasaleppako ke belo. Sukkuruki ku idi mopo nonro mellau tauwe. Mapaga ku idi nallo mellau okko tauwe. Itu waramparangngi, Bu, Pak. Namo pekko eganna, Pak. Malowa galunna. Engka pabarre'na, engka pangempanna, engka dara cokkala'na. Sertifikat galunna liwa tanrena, depa gaga ko to mai kampotta e, yeko matai ipasilemmereng sertifikat galunna, degaga, Pak. Aga pale banna bawang? Kaci pute, itu pun kain kafan yang paling murah. Iyamiro ribawa, Pak. Aga pale ero waramparangnge, Pak Ustaz? Mancajimi tawana ahli waris. Makanja-kanja mo narekko anak mega agamana nanipadodong tomatoanna. Iko padodongi tomatoae. Kamaneng mi anakni, setutu engka to makkeda, "We, kanja'na mateanna lanu magai, engka maneng anakna maddeppe, pitu anakna engka maneng maronrewa." Engka pole Malaysia, engka pole Ambon, engka pole Kalimantan, Jakarta, Surabaya, maddeppe maneng melo mate ambo'na. Atenna maddeppe, naitelepongi ko silessurenna makkeda, "Hai, madodongngi ambo'e, rewe maneng ko to mabbage mana?" Rewe memang. Natania matenna ambo'na narewakeng, aganna pale manana. Sikanja-kanja'na narekko to mate, yasengnge makanja mateanna. Makanja sekko engka maneng anakna. Kani lalengangki la ilaha illallah, kani bacangi Yasin, kani bacangi dan seterusnya. Iyaro yaseng makanja mateangnge. Namo engka maneng anakna padeppe. Iyako lomi mappangewakko sideppeta, iya malai paberre'e, iya malai pangempangnge, de namakanja mateanna iyatu. Namukko mella lokkai te mate alalena. Iyako mabbacai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah di akhir kalimatnya, patamai ko suruga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga anakna mitai, degaga tau mitai. Tapi kalimat yang terakhir, la ilaha illallah, insya Allah isa surugai. Degaga, Pak. Ya waramparangnge, engka nengka wettu nancaji bali, engka to nengka wettu nancaji rangang. Yako maccaki kendalikangngi waramparangnge, Pak, insya Allah nasurongi tama suruga. Tapi ke de tu macca kalola waramparangnge, nagettengi tama ranaka. Sebab magai, iya tu de ko lino, tollomi sumpe. Ibarat kita di dunia ini perantau. Iya ko tollo Malaysia sumpe, nenre-enre dalle okkoro, agguru-gurui mattransfer erewa. Pada toni di okko lino e, kenro e kampotta okko ahera. Iya. Iko kue ahera kampotta ko mupi lino, agguru-gurui mattransfer lokko ahera. Sarekkuammi ko to mate matu engka patajang okko maro. Makkutopa idi ko tollo Malaysia. Tau kalosika. Mega waramparakku ku aga senna, mega waramparakku ku Malaysia, tapi macca. Namo mani pekko tettekka matu lisu lo Kalosi. Tuli natransfer waramparanna sesa lo Kalosi. Yekko to mattransfer lo ku ahera, Pak, melalui apa? Melalui panti asuhan, madrasah, pondok pesantren, anak yatim, tau perri, dan seterusnya. Yego pole Malaysia, BCA, BNI, Mandiri, Danamon, cicenna ko maronta ko Malaysia, maraja sisura e rimpa maneng temmade, tulisu la Kalosi de tu cappu siseng, Pak. Engka patajang. Yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Terlalu cinta kepada harta benda sampai-sampai dia lupa kepada hari penghisaban. Yang terakhir, yuhibbunal khalqi wa yansaunal khalika. Terlalu cinta kepada ciptaannya dan lupa kepada penciptanya. Napuji ladde iro kebbuana Puangnge, tapi nalupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gawe mattoje tau, Pak. Liwa je nalupainna Puang Allah Ta'ala. Nassabari aga? Pancajinna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala makkabbu anyameng-nyamengngi, Puang Allah Ta'ala makkabbu waramparang, tapi nalupai. Niga panyameng-nyamengngi Puang Allah Ta'ala, de namello sita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lebih ironis, Pak, de namelo tama ku masigi e. Aji mallo bini. Anakna engka tona aji. Manittunna aji to. Cobanna de na aga senna de na corona. Mallo lisu lo umrah. Macai bolana pole masigi e. De namelo sellu babanna masigi e. Ini yang paling ironis, Pak. Mengaku selleng, tapi de namelo tama okko babanna masigi e. Sebab magai, iyatu masigitta, iyatu natenea idi liseriwi, Pak, insya Allah de nallisa, de namungkin tau pole maro liseri okko. Apa artinya kita bangun masjid semegah ini, yekko de gaga jamaahna? Apa artinya kita bangun masjid yang secantik ini, yekko jamaahna de gaga? Narimakkuannanaro, mulai hari ini dan seterusnya, jangan sekali-kali tinggalkan masjid. Yekko engka mo wattutta, Bu, lauki liseri masigitta. Makkeda itu Nabitta, "I'mal dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Lellungngi linomu, pada toha engkamu tuo mannennungeng. Bettuanna aga? Akkaresoko, tapi narekko pole wattue, salai akkaresoammu. Aga akkattana? Apa engka mopa je wattu baja. Wa'mal akhirataka ka'annaka tamutunna ghada. Lelluttoi akhiratmu, pada toha engka melo mate na baja. Bettuanna aga? Namo makkaresoko, yeko bangngi tauwe, salai jama-jamammu. Tamako masigi e. Magai? De ammana gaga wattu baja. Sining umma selleng malebbi, marilah kita senantiasa meningkatkan ibadah kita di bulan suci Ramadan ini. Kenapa? Nasaba de'gaga jaminang, Pak, makkeda edapi mupa ramalang paimeng. Wedding jaji taung riolo engka bali bola, bali bolata tuli tu sibawa lo magasenna mattarawe. Tahun ini deni gagai. Wedding to jaji tu siba massempajang loro, deni gaga kuassarai. Tu siba massempajang issa, tollono mattassia ko bolana kuelei. Begitulah kehidupan, Pak. Jangan ditunda-tunda masalah ibadah. Yekko ibadah pegau, lebbi essoe na baja. Nasaba magai, tidak ada jaminan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu nafsin sa'iqatul maut. Tungke-tungke anu mannyawae mesti napeneddingi itellae amateang. Sining umma selleng malebbi, sikira-kira sikuni melo iyala siparengngerangeng nonro mabbarakkae. Mamuare aga podenre, makkeguna lao ri pallawangeng malebbita maneng, makkutopa lao ri aleku pribadi. Nangka katennia moloi bombanna lino, nennia russa tammaka-makana akhirat matti insyaallah. Akhirul kalam, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.